Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina Muhammad an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalatun wa kullu dhalalatin finnar atau kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang sudi mempertemukan kita kembali dalam kajian ilmu pengetahuan melalui kitab Ihya'i Ulumiddin lil Imam Abi Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Mudah-mudahan kajian ini dapat memberikan keberkatan kepada kita semua, dunia dan akhirat. Pada siang hari ini kita akan mulai membahas apa yang berkaitan dengan fiqhus siyam, hukum hakam yang berkaitan dengan puasa dan rahasia-rahasianya dan faedah-faedah yang dapat kita ambil daripada bab puasa itu sendiri. As-salafus salih sebelum mengkaji segala sesuatu, dia akan mengkaji hukum-hukum yang berkaitan dengannya. Sama ada hal itu berkaitan dengan akidah, atau berkaitan dengan syariat, atau berkaitan dengan al-akhlaq Islamiyah. Karena kita punya disiplin ilmu pengetahuan terbagi tiga di dalam Al-Quran secara global. Ilmu al-aqidah wa ilmu syariah wa ilmu al-akhlaq, atau al-imanu wal-islamu wal-ihsanu. Boleh juga al-islamu wal-imanu wal-ihsanu. Tak keluar daripada tiga ni. Makanya barang siapa yang menguasai tiga disiplin ilmu pengetahuan ini, dianggap pengetahuannya tentang Islam berada di puncak. Bila mana kita tidak mengadakan keseimbangan daripada tiga disiplin ilmu pengetahuan ini, maka kita akan bermasalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Bahkan kita akan bermasalah dengan diri kita dan bermasalah dengan masyarakat kita. Sebab Islam ini datang mengkaji dan mempererat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang dikatakan hablum minallah, dan dapat mengeratkan hubungan kita dengan manusia namanya hablum minan nas, atau boleh juga dikatakan babul ibadat wa babul muamalat. Bab ibadat, hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, atau babul muamalat, hubungan kita dengan manusia dan alam sekitar. Al-Imam Al-Ghazali menyebutkan al-ibadat wal-adat. Sebab dia hendak memasukkan akidah, syariat dan akhlak itu pada pembahasan al-ibadat semua. Adapun hubungan manusia, politik, segala pentadbiran negara, maka dia masukkan dalam babul adat. Perkara-perkara yang dapat menyelamatkan kita daripada dua masalah ini, al-ibadat wal adat. Maka Imam Ghazali menulis lagi bahagian yang ketiga, namanya al-muhlikat, rub'ul muhlikat, yang mana bila mana kita tak berwaspada di dalam melaksanakan ibadah kita,
Nah, dan bila mana kita tidak tepat kita memperbaiki dan menjalin hubungan kita dengan manusia dan alam sekitar, maka kita akan bermasalah. Makanya itu dikatakan al-muhlikat, yang dapat menghancurkan kita. Karena nak berjalan di hadapan Allah Subhanahu wa taala mempunyai undang-undang. Bismillahirrahmanirrahim. Nak berjalan di hadapan manusia dan alam sekitar ini ada undang-undang. Kita mesti mengadakan keseimbangan di dalam melancarkan perjalanan kita. Jangan salah jalan. Kalau tak kita binasa. Setelah itu kita mengetahui perkara-perkara yang dapat mencederakan kita, membahayakan kita. Maka ada namanya perkara-perkara yang menyelamatkan kita daripada api neraka untuk masuk di syurga. Namanya al-munjiyat, rub'ul munjiyat. Jadi sempurnalah kitab yang telah ditulis oleh Al-Imam Ghazali, Rub'ul Ibadat, Rub'ul Adat, Rub'ul Muhlikat dan Rub'ul Munjiyat. Daripada 4 perkara ini, meskipun Rub'ul Muhlikat dan Munjiyat itu boleh disatukan, daripada 4 perkara ini atau 3 perkara ini, kita mesti tahu selama kita masih lagi boleh berjalan di dunia ini. Kalau kita tidak tahu, kita akan bermasalah. Sebarang apa yang kita ungkapkan bertentangan dengan kebiasaan masyarakat Islam, biasanya kerana kita kurang mengerti apa yang diminta oleh al-maqasidu asy-syar'iyyah. Kita mulai mengkafirkan orang, mulai membid'ahkan orang, padahal orang tak bid'ah. Kita yang melihat bid'ah, sedangkan itu bukan bid'ah. Kita pandai-pandai, lebih pandai daripada ulama kita dulu. Seakan-akan ulama kita dulu itu semuanya sesat. Kita saja yang mendapat hidayah. Itu satu satu kelemahan daripada orang yang mulai nak melancarkan dakwah Islamiyah, melihat as-salafus salih berada dalam kesesatan. Semua kita punya nenek moyang dulu, ulama kita, semuanya sesat kecuali kita. Barang siapa yang melihat demikian, maka dia adalah orang yang pertama dianggap sesat. Jadi sebaran tuduhan daripada personality, menuduh orang sesat, menuduh orang bid'ah kerana tidak mengkaji dengan baik, ini semua aliran daripada golongan khawarij moden atau yang dikatakan al-wahabiyah. Sangat berbahaya. Kita mesti menyampaikan. Orang kata apa pula sering disebutkan wahabiyah, mesti disebutkan. Dia akan mengancam keharmonian kita, kesejahteraan kita, dan mengancam akidah as-salafus salih. Kita mesti berwaspada. Tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, kita menjelaskan tadi bahawa as-salafus salih sebelum melaksanakan satu kewajiban mesti dikaji. Kita disuruh menuntut apa yang berkaitan dengan puasa. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana masuk bulan Sya'ban yang merupakan muqaddimah bulan Ramadan, beliau berpuasa. Bahkan dalam satu riwayat berpuasa sepenuh Sya'ban. Ada yang mengatakan dalam satu riwayat berpuasa hanya beberapa hari saja sebelum Ramadan. Boleh kita mengatakan hari kedua dan pertama sebelum Ramadan. Itu memang dilaranglah. Kecuali orang yang sudah biasa berpuasa Senin Kamis masalah, dia kena pada waktu itu, maka dibolehkan. Atau kalau membayar qada, mengqada puasa dia, maka dibolehkan. Tapi untuk berwaspada, selain daripada mengqada, kita meskipun puasa sunat, maka kita mesti berhenti
waktu Yaumus Syak, sehari sebelum Ramadan, namanya Yaumus Syak. Maka kita mesti berhati-hati. Meskipun dalam satu riwayat Rasulullah SAW pernah menyambung antara bulan Sya'ban dan bulan Ramadan. Okay? Ada juga satu riwayat melarang kita berpuasa bila mana sudah sampai pertengahan Sya'ban. Tapi dalam mazhab kita tidak ada yang melarang, cuma kita diminta berwaspada. Sewaktu sudah memasuki awal bulan pertengahan Sya'ban, kita mesti mengetahui kalender bahwa hari ini sudah hampir kita masuk bulan Ramadan. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana datang bulan Sya'ban memperbanyak puasa Sya'ban, bahkan puasa Sya'ban semuanya, sebab untuk melatih diri berpuasa supaya kita nanti masuk bulan Ramadan kita tidak kaget, tidak letih, jiwa kita sudah terdidik, terlatih berpuasa. Jadi kita disuruh berpuasa. Dan juga akan menanamkan di dalam hati kita rasa kegembiraan. Rasa kegembiraan ini dengan kedatangan bulan suci Ramadan merupakan asal usul keimanan. Maksudnya orang tu bila mana dia bergembira adanya bulan suci Ramadan datang, itu menunjukkan dia mempunyai keindahan dan kemanisan keimanan. Namanya halawatul iman. Kita selalu minta daripada Allah Subhanahu wa taala supaya kita ini diberikan halawatul iman. Bila mana halawatul iman ini sudah ada di dalam hati kita, maka kita orang yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab dia sudah merasakan kemanisan beriman, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu diminta pada bulan Sya'ban ini mesti berwaspada. Bahkan salafus saleh, ya sebagaimana yang kita jelaskan, dari bulan Rajab dia sudah puasa. 3 bulan tu straight Sya'ban dan Ramadan. Kenapa? Karena bulan Rajab merupakan bulan Allah Subhanahu wa taala. Kita minta supaya dengan adanya kita berpuasa bulan Rajab, Allah mengampuni dosa-dosa kita. Siapa tahu ada kita punya puasa yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang telah lalu, yang tidak memenuhi syarat, atau ada yang ketinggalan. Maka kita boleh bayar. Makanya itu pentingnya kita memperhatikan dan mengamati kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana masuk bulan Rajab senantiasa mengulang-ulang doanya, Allahumma barik lana fi Rajabin atau fi Rajabah wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Berkatilah kami pada bulan Rajab ya Allah dan Sya'ban, dan berikanlah kami peluang untuk sampai pada bulan Ramadan. Apa arti semuanya itu? Maksudnya supaya kita daripada bulan Rajab dapat diberikan kemampuan dan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala beramal. Karena bila mana orang tu dia sempat beramal pada bulan Rajab, maka dia akan insya-Allah taala akan mudah dia melaksanakan ibadah pada bulan Sya'ban. Dan begitulah seterusnya, bila mana daripada Sya'ban dia diberikan taufik, maka dia mudah untuk melaksanakan tuntutan ibadah puasa pada bulan Ramadan, dan pada waktu itu mudah dia untuk memperolehi malam Lailatul Qadar. Dan itulah yang puncak yang ditunggu-tunggu oleh salafus saleh daripada 6 bulan sebelum Ramadan, berdoa supaya berada pada bulan Ramadan. Pada 6 bulan sesudahnya senantiasa berdoa agar semua amalannya di bulan Ramadan dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, karena tidak secara otomatiknya amalan kita yang kita amalkan pada bulan Ramadan dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa perkara yang menjadikan amalan kita tergantung antara langit dan bumi. Siapa yang melancarkan, boleh kita pergunakan dan manfaatkan amalan kita pada bulan Ramadan adalah doa kita. Dengan doa kita
termasuklah istighfar kita, penyesalan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, menjadikan amalan kita pada bulan suci Ramadan dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu pentingnya kita senantiasa berdoa. Bahkan ditekankan pada awal Syaban ini, kita masih ada lagi bulan Syaban ni. Kita bagian tarikh yang keempat ni. Apalagi hari Jumaat. InsyaAllah Allah menerima doa kita. Nah, awal Jumaat daripada bulan Syaban ni, kita banyak tadarru', mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beribadah. Minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dapat menarik balik apa-apa yang kita tak sempat tarik pada bulan Rajab. Nah, kita tak tahu apa yang kita telah laksanakan pada bulan Rajab. Nah, 3 waktu ini sangat penting. Kata ulama, waktu ada 3. Yang telah lalu adalah pada bulan Rajab. Kita tak tahu apa yang kita sudah lakukan bulan Rajab. Tepat tak kita punya sembahyang 5 waktu pada bulan Rajab? Untuk menjadikan kita mampu untuk menjalani tuntutan daripada bulan Syaban. Mudah-mudahan. Nah, segala amalan kita dapat diterima pada bulan Rajab. Sehingga kita masa bulan Syaban ini, hati kita ceria. Dan Allah Subhanahu wa taala. Sebab bulan Syaban ini merupakan bulan kita mesti mengupgrade kita punya usaha. Kita menaikkan lagi darjah usaha kita. Naam. Sebab kata Imam Abdul Qadir Jilani, keindahan bulan Syaban ini datang daripada huruf bulan Syaban itu sendiri. Yang mana setiap huruf dia mempunyai nilai yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Abdul Qadir Jilani merupakan pembesar wali. Dia katakan Sayyidul Awliya. Dia kata ada 5 huruf pada bulan Syaban ini, bila mana kita menjaga dia punya kehormatan, maka kita akan memperolehi 5 kehormatan. Naam. Pertama daripada huruf Shin, itu kajian Al-Imam Abdul Qadir Jilani. Naam. Apa artinya Shin? Minasyarafi, daripada kemuliaan. Maksudnya insya-Allah selama kita jaga bulan ni dengan berpuasa, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbaiki silaturahim. Naam, kita minta daripada adik-beradik kita, naam, supaya menghalalkan apa-apa yang kita, naam, hak-hak mereka dihalalkan. Naam, pada bulan Syaban ni, supaya kita mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Utang-utang kita dengan Allah Subhanahu wa taala apa kira-kira? Ada kita utang puasa? Naam. Apakah kita ada utang solat? Ada utang dengan Allah Subhanahu wa taala melalui harta kita? Silakan bayar sekarang ni untuk memperolehi kemuliaan itu. Naam. Dan dia mengatakan al-ainu minal uluwi. Ain itu daripada al-ulu. Apa artinya al-ulu? Ketinggian. Bila mana kita jaga kemuliaan yang Allah berikan kepada kita, kemuliaan puasa, kemuliaan salat, kemuliaan umrah, naam, kemuliaan taat kepada kedua orang tua, semua perintah daripada Allah Subhanahu wa taala, semuanya adalah mempunyai kemuliaan. Naam. Semua larangan bila mana kita tinggalkan adalah mempunyai kemuliaan. Naam. Dan semuanya itu bila mana kita lakukan akan mendapat derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Naam. Tidak ada pada agama yang lain, hanya dalam Islam saja. Naam. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Naam. Islam itu tinggi dan tidak ada yang boleh mengalahkan. Itu indahnya Al-Imam Abdul Qadir Jilani menganalisis bulan Syaban. Dia bilang wa syahru Syaban min 5 ahrufin fashinu minasyarafi. Shin itu daripada kemuliaan, wal ainu minal uluwi, dan ainnya itu daripada ketinggian. Naam. Wal ba'u minal birri,
Dan ba itu daripada albir. Apa itu albir? Kebaikan. Segala sumber kebaikan ada di dalam Islam. Apa saja yang kita lakukan, nah, daripada kebaikan ini Allah akan memberikan pahala yang tinggi. Nah, dalam Islam diberikan kita pilihan mana satu yang kita mau dalam Islam ini. Nak berpuasa, berpuasa banyak silakan. Nak bersedekah, sedekah banyak silakan. Dari Islam ni luar biasa. Minal birri, dari kata ulama, wal birru asluhu minal bar. Dan kebaikan ini yang asal usulnya dalam Islam daripada albir. Albir daripada albar. Nah, albar aksul bahr. Albar ini maksudnya daratan. Daratan yang luas. Nah, sebalik kata daripada lautan. Lautan yang luas. Maksudnya Islam memberikan peluang kepada kita untuk beramal. Naam. Supaya kita mempunyai kemuliaan dan ketinggian, dan supaya modal kita, saham kita di akhirat, naam, cukup banyak. Sebab di akhirat orang berjalan melalui kecepatan sinar. Nah, macam mana kita nak berjalan di akhirat? Terutama nak menyelusuri sirat mustaqim, sedangkan cahaya kita lemah, puasa kita lemah, sedekah kita lemah, naam, bakti kita kepada orang tua kita lemah, semua lemah. Macam mana nak melintas? Kecuali dengan albir. Dan dikatakan al-alifu minal ulfah. Alif ini maksudnya menunjukkan keharmonian. Maksudnya kalau kita mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, kita tinggi derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, karena kita banyak beramal di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan dekat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita dianggap mulia oleh Allah Subhanahu wa taala, sebab formula di sisi Allah Subhanahu wa taala adanya kita dapat banyak mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, mendekatkan diri melalui perintahnya dan menjauhi larangannya. Maka dikatakan inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa pula arti daripada nun? Nun maksudnya, kata al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani, bukan sembarangan nih tafsiran dia. An-nun minan nur. Allah, daripada cahaya. Maksudnya bila mana kemuliaan kita tu, kemuliaan di dalam agama kita ini kita pelihara. Kita pelihara kemuliaan yang Allah karuniakan kepada kita melalui kitabnya Al-Quran wa sunnatin nabawiyah, dan apa-apa yang dijelaskan oleh ulama kita, maka tinggilah nilai kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Naam. Maka tinggilah saham kita di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka dekatlah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Semua empat ini akan membentuk cahaya, namanya an-nur. Yahdillahu linurihi man yasha. Maka Allah itu memberikan hidayah kepada sesiapa yang dikehendaki dengan cahaya. Dan cahaya Allah Subhanahu wa taala, sumber cahayanya adalah Al-Quran Al-Karim. Allahu nurus samawati wal ard. Allah itu merupakan sumber cahaya, dan dia itu adalah cahaya. Yahdillahu linurihi man yasha. Allah memberikan cahaya kepada sesiapa yang dikehendaki. Kepada sesiapa yang dikehendaki, ia mempunyai usaha untuk mempelajari Al-Quran Al-Karim wa sunnatin nabawiyah. Makanya itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita sudah bacakan dalam munajatnya dan doanya waktu Isra Mi'raj. Sebelum Isra Mi'raj, waktu dia berada di Taif, waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikecam oleh ahli Taif, dia mengatakan a'udzu binuri wajhika alladhi asyraqat bihi adh-dhulumat. Dalam satu riwayat didahului dengan a'udzu binuri wajhika alladhi mala'a arkana arsyik. Aku berlindung kepadamu ya Allah, berlindung kepada cahayamu yang meliputi semua tiang-tiang Arsyur Rahman. Arsyur Rahman merupakan makhluk yang paling agung, yang paling
besar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang dapat menjadikan Arsyur Rahman boleh tegak kuat karena cahaya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita bila mana nak kuat di dalam kehidupan kita, maka kita berpegang kuat dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Cahaya yang kita dapat tengok dan kita boleh rasakan cahayanya, boleh membimbing kita, cahaya Al-Quran wa cahaya Al-Hadith, cahaya agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Naam. A'udzu bi nuri wajhika alladhi mala'a arkana arsyik wa asyraqat bihi dhulumat. Dalam satu riwayat yang lain, wa asyraqat alaihi ala dhulumat wa asyraqa ala dhulumat. Yang memberikan sinar kepada segala bentuk kegelapan. Asyraqat bihi dhulumat. Naam. Atau asyraqa alaiha dhulumat. Naam. Yang mana semua kegelapan dapat bercahaya dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Asyraqa hadha an-nur ala adh-dhulumatil mawjudah. Naam. Wa saluha alaihi amru dunya wal akhirah, dan dapat memperbaiki segala urusan kita di dunia dan di akhirat. Kesimpulannya bahawa bila mana kita mengadakan pendekatan kepada Allah Subhanahu wa taala pada bulan Syaban ini dengan baik, maka Allah akan memberikan bimbingan kepada kita, akan menanamkan di dalam hati kita cahaya yang luar biasa. Makanya itu, kalau kita tidak menyempurnakan, tak sempat menyempurnakan cahaya kita pada bulan Rajab yang telah lalu, limpas dah bulan Rajab, kita jangan buang peluang pada bulan Syaban ini. Karena orang yang membuang peluang pada bulan Syaban ini adalah orang yang sangat rugi. Naam. Sebab apa? Dia tak boleh mengambil power untuk beribadah pada bulan Ramadan. Naam. Karena kita mengikut kehidupan yang natural. Dan ini semuanya diketahui oleh semua orang. Bahawa segala apa yang kita nak amalkan, bila mana kita tidak sia-sia, kita tidak akan laksanakan dengan sempurna. Makanya itu Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari mengatakan dalam bukunya Al-Hikamil Athaiyah, man asyraqat bidayatuhu, barang siapa awal perjalanannya menuju kepada Allah Subhanahu wa taala cerah, naam, dia sudah mempersiapkan diri, asyraqat nihayatuhu, maka akhirannya akan cerah. Kita nak berjalan ke KL, naam, sebelum berjalan ke KL sudah 7 hari kita sudah cek kereta kita. Kita servis, kita ganti tayar, naam, apa-apa yang membahayakan kita dalam perjalanan kita boleh ganti. Naam, tentunya perjalanan kita tidak akan bermasalah untuk sampai ke KL. Itu pada biasanya gitu. Jadi orang yang daripada awal mempersiapkan diri sebelum Ramadan ini, dia sudah terlatih berpuasa, maka dia akan berpuasa pada bulan Ramadan dengan selesa. Naam, maka itu ditekankan kita ini pada bulan Syaban ini, kalau boleh semampu mungkin kita berpuasa, memperbanyak. Kalau tak boleh, kita puasa Senin Khamis. Naam. Atau puasa Daud, sehari puasa, sehari berbuka. Naam, untuk melatih diri kita sehingga kita masuk bulan Ramadan. Naam, dan jangan lupa bila mana kita berada pada pertengahan bulan Syaban, dengan adanya kita sudah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperolehi 5 khususiyah daripada Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan, ketinggian, kebaikan, kita sudah banyak berbuat baik, keharmonian, dan membentuk cahaya dalam hati kita. Kita sendiri akan rindu supaya masuk pada bulan suci Ramadan. Dikatakan yang menentukan pada awal Ramadan. Bila mana kita gembira, berarti itu merupakan puncak keridhaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu kita tunggu-tunggu bulan suci Ramadan. Kita nak tengok hilal.
hilalu khairin wa barakah. Kita mengatakan ini merupakan bulan yang penuh dengan kebaikan dan penuh dengan keberkatan. Untuk apa kita bilang demikian? Supaya Allah memberikan, melimpahkan kepada kita segala bentuk kebaikan. Nah, sebab Ramadan ini merupakan bulan di mana diberikan kepada umat Rasulullah SAW peluang untuk menimbah banyak kebaikan. Makanya itu dikatakan wa syahru ramadana syahru ummati, dan bulan Ramadan ini adalah bulan umat saya, supaya boleh menimba banyak kebaikan. Nah, mudah-mudahan satu amalan boleh menyelamatkan kita daripada api neraka. Pada setiap hari bulan suci Ramadan ada waktu kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan malam Lailatul Qadar, bukan malam Lailatul Qadar puncak. Terutamanya waktu petang sesudah solat Jumat, sudah solat Asar. Nah, ditaburkan berkat-berkat daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, barang siapa yang mendapatkannya, maka dia tidak akan sengsara selama-lamanya. Bahkan bukan itu saja, detik-detik Ramadan kita jaga puasa kita. Nah, terutama kita nak berbuka puasa, Allahu Akbar, kita berdoa. Makanya itu 1/4 jam kita sebelum Ramadan, sebelum berbuka puasa, kita mesti pandai-pandai dan belajar kita membaca zikr sebelum kita berbuka puasa. Nah, istighfar yang Rasulullah SAW ajarkan kepada kita, mesti kita pelajari. Untuk apa kira-kira itu? Supaya kita mendapat keistimewaan daripada 5 perkara tadi. Nah, mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat ketinggian derajat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mendapat segala bentuk kebaikan daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mendapat keharmonian. Allah sayang kita. Kenapa Allah sayang kita? Sebab kita mendapat cahaya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau demikian, kita berhak untuk masuk bulan suci Ramadan dan berhak untuk memperoleh segala bentuk kebaikan. Dan bulan suci Ramadan ini merupakan sayyidus syuhur, dan kita mesti kaji. Dan juga ditekankan pada bulan Syaban ini, bukan saja kita disuruh berpuasa. Para as-salafus salih, bila mana masa bulan Syawal, semua aktiviti ditutup belaka. Satu saja aktiviti yang dibuka, yaitu membaca Al-Quran. Kita berusaha semampu mungkin. Berapa banyak yang boleh kita khatam Al-Quran pada bulan Syaban? Kenapa mestinya bulan Syaban as-salafus salih lakukan? Sebab kebiasaan kita pada bulan Syaban ini, bila mana kita khatam Al-Quran banyak-banyak, dia akan berulang pada bulan suci Ramadan. Nah, orang kata tak apa, nanti bulan Ramadan kita khatam banyak-banyak, kita ambil cuti. Tidak, mesti terlatih pada bulan Syaban. Sebab kita nak memperoleh cahaya yang Allah sembunyikan pada bulan Syaban. Nah, dan ini saya tengok kajian ini luar biasa daripada Al-Imam Abdul Qadir Al-Jilani. Diakhiri dengan cahaya. Bila mana kita melalui kemuliaan yang Allah tetapkan pada bulan Syaban. Dari sekarang ni kita banyak membaca Al-Quran. Orang yang tak boleh mengkhatam Al-Quran karena bacaannya sangat lambat membaca Al-Quran, alangkah baiknya kalau kita banyak membaca Qul huwallahu ahad. Perbanyaklah membaca Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad bila membaca kita 3 kali, kita seakan-akan mengkhatam Al-Quran sekali. Bila mana kita baca 250, itu maksudnya adalah 1000 ayat. Yang membaca 1000 ayat dari Al-Quran, Allahu Akbar, tiap-tiap hari, tidak dianggap daripada orang yang lalai. Bagaimana kalau dia baca 1000 dan itu hanya sejam saja? Dikatakan dalam hadis, dia tidak akan meninggal dunia melainkan Allah memperlihatkan tempatnya di syurga. Allahu Akbar. Nah, Muawiyah Al-Muzani, seorang sahabat yang mulia, bukan Muawiyah bin Sufyan,
Muawiyah al-Muzani. Kemana saja pergi membaca qul huwallahu ahad. Naam. Waktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi perang di Tabuk, karena dia tahu bahwa tentara Rom akan masuk di Madinah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendahului tentara Rom. Sebelum masuk di Madinah, Rasulullah sudah keluar ke Tabuk. Tabuk ini perantara antara Syria dengan Saudi. Sekarang sudah menjadi kawasan Saudi. Nah, Rasulullah pergi perang. Tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana dia mendahului tentara musuh-musuh ini, maka mereka akan gemetar. Mereka tak jadi datang. Waktu berada di Tabuk, Jibril menyampaikan bahwa Muawiyah al-Muzani di Madinah meninggal. Naam. Hendakkah kamu, wahai Nabi yang mulia, nak sembahyang jenazah kepada dia? Kata Rasulullah, tentu saja. Maka Sayyidina Jibril menghamparkan dia punya sayap daripada Tabuk sampai ke Madinah, sehingga Rasulullah SAW melihat Muawiyah al-Muzani, dia boleh salat jenazah seakan-akan Muawiyah al-Muzani di hadapan dia. Kata Rasulullah, apa keistimewaan dia Muawiyah al-Muzani ini? Dijawab oleh Jibril, Sayyidina Jibril, karena dia senantiasa membaca qul huwallahu ahad. Semua pergi ke mana-mana saja. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Salat dia semua qul huwallahu ahad. Dengan qul huwallahu ahad inilah dia mencapai sampai kepada derajat yang tinggi. Naam. Karena memang qul huwallahu ahad boleh dia katakan kesimpulan Al-Qur'an. Sebab Al-Qur'an ini daripada fa'lam annahu la ilaha illallah. Naam. Ketahuilah wahai Nabi yang mulia, tidak ada Tuhan yang patut disembah, yang Maha Esa kecuali Allah Subhanahu wa taala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Naam. Jadi kalau kita membaca qul huwallahu ahad, dia akan membentuk keikhlasan ke dalam hati kita. Naam. Barang siapa yang ragu terhadap Islam ini, maka amalkan banyak-banyak qul huwallahu ahad, niscaya dia akan kuat keimanan dia. Naam. Baca saja. Nah, bagaimana kalau kita mengamalkan, mengetahui makna suratul Ikhlas? Dan kenapa dikatakan suratul Ikhlas? Karena semua kata-kata yang ada pada suratul Ikhlas adalah dikhususkan untuk menerangkan tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Qul huwallahu ahad, katakanlah wahai Nabi yang mulia, bahwasanya Allah itu Maha Esa. Nah, lam yalid wa lam yulad, tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada yang serupa dengan Allah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, dialah merupakan Tuhan kita yang kita perlukan pada setiap saat. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada yang seperti dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Baik dalam namanya, tidak ada yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Naam. Nama Allah adalah Allah. Tidak ada orang yang boleh memakai nama Allah kecuali Allah saja. Naam. Dan begitulah sifat-sifatnya. Tidak ada orang yang mempunyai sifat sama dengan sifat Allah Subhanahu wa taala. Naam. Begitu juga dia punya nama-nama dan sifat-sifat dia dan tindakannya. Makanya itu dikatakan barang siapa yang menghafal nama Allah Subhanahu wa ta'ala, maka dia ditanggung masuk syurga. Man ahsaha dakhalal jannah. Barang siapa yang ahsaha, sebagian penterjemah dikatakan barang siapa yang menghafal. Tak, bukan. Barang siapa yang menghafal dan memahaminya dan mengamalkan tuntutannya. Mengamalkan tuntutannya. Ada yang perlu dilaksanakan, ada yang perlu ditinggalkan. Nah, dan menyampaikan mesejnya, pastilah dia ditanggung masuk surga. Itu dia tuh. Karena banyak orang yang menghafal, dia hafal saja, tapi tak diamalkan tuntutannya, maka ini adalah orang yang terancam. Sama dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubba qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Boleh saja orang yang menghafal Al-Quran, yang membaca Al-Quran itu, Al-Quran melaknat dia. Apa pula kaitannya dengan Asma'ul Husna? Asma'ullahil Husna semuanya ada di dalam Al-Quran Al-Karim.
Nah, bila mana kita dicegah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya kita tidak berbuat kezaliman. Allah mengatakan hati-hati. Allah huwal malik. Allah lah yang maha berkuasa. Pada akhirat ni dia akan tenggelamkan kita di dalam api nerakanya. Naam. Bila mana kita berbuat baik, kita kata Allahur Rahim. Bila mana kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, dia kata Ghafurur Rahim. Allah Maha Pemaaf dan Allah Maha Pengasih. Jadi kita pada bulan Syaban ini kita jangan buang peluang. Naam. Mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa saja yang biasa kita amalkan perbanyak. Kita bersedekah, kita memperbanyak sedekah kita kepada anak yatim terutamanya. Nah, orang-orang yang lemah. Nah, orang yang janda-janda kita banyak yang memerlukan bantuan. Sekarang ni di Turki kena gempa bumi, memerlukan bantuan daripada kami. Terutama doa kita, begitu juga di Syria. Nah, terutama doa kita mendoakan supaya mereka dapat diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tekanan gempa bumi ni. Nah, bagaimana kalau kira-kira kita kena gempa bumi di Malaysia ni? Tentunya kita memerlukan doa daripada saudara kita. Karena doa inilah mampu untuk menyelesaikan segala masalah kita. Nah, dikatakan ad-du'a silahul mu'min. Doa itu merupakan senjata orang yang beriman. Sebenarnya Allah hanya menguji kita melalui gempa bumi yang ada di Turki dan yang ada di Syria. Nah, di Syria yang paling teruk sudahlah perang dan ditindas oleh negara lain. Nah, melalui penguasa-penguasa yang zalim. Nah, dan Allah akan mengambil tindakan daripada mereka. Dengan adanya penguasa-penguasa mereka yang zalim, dikuasai negara mereka. Tetapi tengok datang gempa bumi. Nah, kita tak tahu kemungkinan gempa bumi ini baik bagi mereka. Nah, dengan adanya sebahagian tentera-tentera daripada luar campur tangan di Syria, kemungkinan gempa bumi baik bagi mereka. Tapi walaupun bagaimana, pada zahirnya kita minta supaya Allah Subhanahu wa taala meringankan daripada saudara-saudara kita yang ditindas di bumi Syria. Nah, kalau kita boleh memberikan bantuan sekarang ni di Malaysia dibukakan pintu untuk kita menyalurkan bantuan kita. Apa-apa yang kita sedekahkan bagi saudara-saudara kita tidak pergi dengan sia-sia. Allah akan menggandakan pahalanya. Allah sudah menjanjikan pahala yang sedekah yang kita keluarkan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala serta merta 10%. Nah, boleh menjadi 20%, boleh menjadi 100%, ikut dengan kualiti sedekah kita. Karena Allah hanya melihat daripada kualiti amalan kita. Nah, tuan-tuan puan-puan yang berbahagia, itulah yang dapat disampaikan, dan insya-Allah kita akan sambung lagi apa-apa yang perlu kita amalkan pada bulan Syaban ini, terutama kita nak menghadapi bulan suci Ramadan, dan kita akan menjelaskan sedikit banyaknya daripada hukum hakam apa yang berkaitan dengan puasa. Itulah yang dapat disampaikan. Mudah-mudahan Allah meridai kita dan merahmati kita. Allahumma barik lana fi sya'banina wa balighna Ramadan warzuqna barakati lailatul qadr birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.